Amauerim. Amauerim. Primera persona del singular del pretèrit perfet de subjuntiu de la veu activa d'amo, amas, amare, amaui, amatum. Avui sent. Avui sent. Tercera persona del plural del pretèrit plusquamperfet de subjuntiu de la veu activa d'habeo, habes, habere, habui, habitum. Ament. Ament. Tercera persona del plural del present de subjuntiu de la veu activa d'amo, amas, amare, amaui, amatum. Caperemus. Caperemus. Primera persona del plural del pretèrit imperfet de subjuntiu de la veu activa de capio, capis, capere, kepi, captum. Haberent. Haberent. Tercera persona del plural del pretèrit imperfet de subjuntiu de la veu activa d'habeo, habes, habere, habui, habitum. Kepisset. Kepisset. Tercera persona del singular del pretèrit plusquamperfet de subjuntiu de la veu activa de capio, capis, capere, kepi, captum. Rexerimus. Rexerimus. Primera persona del plural del pretèrit perfet de subjuntiu de la veu activa de rego, regis, regere, rexi, rectum. Regatis. Regatis. Segona persona del plural del present de subjuntiu de la veu activa de rego, regis, regere, rexi, rectum. Fuissem. Fuissem. Primera persona del singular del pretèrit plusquamperfet de subjuntiu de la veu activa de sum, és, esse, fui. Veneritis. Veneritis. Segona persona del plural del pretèrit perfet de subjuntiu de la veu activa de venio, venis, venire, veni, ventum.